Brif wsos yma oedd datblygu a creu cymeriadau. Nathon ni roi cwpl o deitlau yn wsos dwytha i ffurfio geiriau o amgylch y teitlau yna, felly diwylliant hanes a iaith Cymru. Yn defnyddio'r geiriau yna wedyn, oedd y criw yn ffurfio ac yn dyfeisio cymeriad. Wedyn nathon ni wneud y weithgaredd o'r set boeth, lle oedden ni'n rhoi cwestiynau i'r cymeriadau yna, a just datblygu a mynd i'r eithaf o gymeriad. Dwi'n chwarae rygbi dros Gymru, pêl-droed dros Gymru, a dwi'n aelod seneddol a dwi'n o blaid y Welsh Not. Enw fi ydy Owain Glyndafad. Owain Glyndafad? Wel, dyna beth i'n enw cyntaf a dyna'n enw dwythau ydy Jones.